Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje, Den Arong pathu aklam along kapaman ponji aphan Phre achiklo niphai 10 pen niphai 12 apharman dode sangsepin pen sai amo keklem kedam aphan nerkep kep an keklem kedam tangpon pusi nelitum apherangke Rajit Bey pen birta nangpale. Aningkanvang ason thakthak kepaman pon Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje apharman pini pen panini vetlo. Lasonsi Den Arong pathu aklam along kapaman ponji ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Tirika Amei abitung pen keklem kedam along an nelitum apherangke pen palidamsi birta ripon. Kardom, non kevangbom ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje ladak Den Arong pathu aklam alongsi paman ponpo. Ladak Den Arong along ladak kepaman ponji aphan Tirikam lapen Havar Amei atum pen chenglok ladak arpu kedo atum do-an sitame ladak cherap chetu ponsi ladak sai amo klem dam ponbomlo. Ladak adon ri sitame selam ponbomlo lapen ke lapu hem pandal pen chenglok ason ason sitame semar ponbom. Lapen halapu Tirikam Amei akongchunbang Prodip Ingti pen kepachini pon ke niphai 11 aningve Lunkan Amalin along kachopha pon Lunsepo Chingbai Tisso lapen kejutsi aningve Lunsepo Raju Rongpi atum aphan chopha pon pen Den Arong angkang kedo-an a-Karbi arat jutang jubat nim rokom chinghon pon pen alir along nangpidun pen cherap chetu ponlonang pusi Tirikam Amei ahin pen choningri pon. Ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Den Arong ahavar pen ketalon ponji non nikhap tarik 10 arni pen labangso ketalon ponji aphan nelitum Den Arong Havar Amei aphan reception committee pen nelitum aphan arpu nangkepi ateng pen nelitum kadokave sikdang pon tang kaikai asonlo. Lasi non nelitum la donri sitame ketang asonlo, lapen non ako exhibition ta dolang, la exhibition sitame nelitum nini angbong, pini penap angbong patang ponpo. Lasi non kadokave Karbi Anglong adangpi kedo-an arat atum pusitame labangso Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along nangkelangdun pen alir alon nangkepidunji aphansi kadokave a-Karbi arat aphan sitame nelitum reception committee mate Tirikam Amei pen sitame choningrilo. Lapen dak Den Arong ahavar kadokave jutang aphan kachinghon Karbi akhei kedo-an atum pusitame labangso Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along nangcherap nangchetudunji aphan choningrilo lapen ning chethe ponlo je kadokave sitame labangso apor ahut alir alon nangpidun pen nangcherap nangchetudunpo pusi nelitum kadokave dak Den Arong havar angkang kedo-an arat aphan sitame choningri lapen Lapen halapu Den Arong Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje apharman risai ne kapaklang ponji lake Phakso Koinek akumlin si semar ponpo. Koinek lake ahok ahak ama ke phak kali. Monit Jangreso pusi pu. Arje mepik rat angno lote kai mata kechepatu asonsi do pu. Inut asopi aning hangdetlo laso Jangreso aphan mane Phakso Koinek aphan aning hangdetlo. Lasi laso asopi abang laso Phakso Koinek aphan chini paka pusi pu lake monit pu abang chini paka pusi pu. Monit atum theklong-olo pulote la phak areng lutchokpo phak chimandet titi pu ajatsi kipu pusi nelitum chini lasi laso abangsi rat aphan pachiniji pusi nelitum kasonsikji pu. Lapen kechengsi adonri along Chengburuk lapen Riso Terang akumlin semarpo. Sorkar pen kepaklang State Level Recruitment Commission mate thihek pen SLRC atum Assam Sorkar pen kedengpon Assam Direct Recruitment Exam mate ADRE angthek klangdaprangpo. Non amat ke Assam Sorkar pen notification kipi lapuson ke avelang. Lasi ADRE angthek kachelangji aphan nanglitum SEBA official website along lake srrcg3.sebaonline.org along humri iknon. Angkrak pen birta kelongdun ateng ke non kedobom pre achiklo kejutsi malomsi angthek paklangji puta kaprek a media source along pen birta depdunlong. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.